chong ke ni tæ. Ni, pa hi na. Mynta ni tæ smart i wan ni de. Tæ kam ni jan exam to no. Yang na sa chipor chipor ta. Kaman de khleh ka ra. Em, ne sle ya. Em, au bi pa. Nga le chu. Em, he marks le mo. Yoh kreh tang ni tæ. Lem biang sorkar ni. Ni na. Hey. Re nang chong parom ini chibet. Stella sa myntu mo. Nga swe ya doi chong. Chong tang phi ma. To wa nya to ruti tam tæ ka lai le tæ. Nga de bin rut hap lai tæ yoh chong le taxi. Eh, ak sang pho doi. Ostemo. Sa myntu tæ, da thoh exam ym yoh di i chem. To dong bun kam yoh phi. Meri to kam phi prai jan yung na tæ hoi se jo ruti lai. Chong tang phi le ma. To am pher to. Nga da bun kam wa tæ lai chwa ma. Ta. Ta, ana pher ko. Ta. Ma, all the best. Ta, phi le all the best. Ile jan thang ka de. Eh, tna mi na tæ kam tu isa. Tus tæ, wi ya ka khut mo. Ni tæ tæ ka poh yung daw bam kot ka no. Ha. Khniang bam kot tæ. Myntu snem mathan dat happen eh ha ka nong. Da em ka tu ka wi dat cafe, ka tu le start ha ka. I chem pra khniang bam kot ka tæ tip yu ra top myntu snem. Ha, happen eh ha ka sa. Boy job ka ka pathani yam ram ka nong. To hi se. Khniang bam kot. Kaman re itæ khniang bam kot. Nga sñiaw thur ka. To me tang tem tip mi. Siaw ra yoh pli. Khniang bam kot mut. Ka tu ka bru bam bam kot sne. Mo, ka tu na u start start tæ de bam kot ba gas ne. Tæ yoh top ka le ne. Ka tæ de tip. Ta career ba ka tæ na. Ka top le tip hi no. Tip ba le se. To hi. Lam tip tang ka top tæ de hi no. Ha. Yo snei mut mi tu biscuit top ne. To de. Yo mi tu khna u start tæ di bam kot bit gisa. Madim bam kot ko tæ chawan yoh ko 80% chu jrong mit ne. To kam i yo mi yoh i mo. Tang 40 la mem yoh i nong. Oh, man bam kot. Tæ yoh 80% chenin. Nga re bam kot aste. Tæ ka rus kso e ka ni kot ka tæ, tæ le thim bam ka yoh 100%. Nga u kso e ka to mi tem yoh ka tæ mem bam ka dei bam no. Ma dei bam yoh i de. Tæ ka tæ le to yu bon ktien pi pi li wani try ka bei i. Aste, di exam mo. Kini ka rus tak klam ka de. Ha, aste. Mau de de ka yung le nong yong ka bit mut pi. De. Madim bam kot ko tæ chawan yoh ko 80% chu jrong mit ne. Yes. Tæ u bam kot tæ pass tæ. Wei yoh top. Nga le swe ba ngo bam. Ade pynkhor phi nga. 80% chenin. Pakka wa yoh man bam kot tæ. Hu, katu tæ. Wam parwa de khreh kot. Thiah la ka thiah. Chi sngi, chi sngi. From now, no more tension. Thiah de thiah chai. Bam kot, bam kot. Enjoy ka bam kot katu. Kam le le, kam le le. La dum khreh kot le. Su bam ai ta ka kot. 80 chenin da yoh percent. Nga kata ka la skur, boring ba. Da exam Monday, ne Thursday. Sa soo sngi. Tang biang por hi nai. Phi nga kata khreh kot ym step ta. Myntu ta chong rest chwa ka. Oi, nga kata ka lai skur. Khreh kot ym step ta revise sa le sngi dang yoh por ta. Dang biang ha. Is, mynstep exam tæ. Myntu ram bam kini kot palak na. Toh este nga thrun. Oh no. Sala. Pynkhor ki ru nga. To ni u bam nga tæ. Paka ba. Heh. Oh. Ki nga sa. Kaman katu. Naduh tu sngi ong o khreh kot, mynstep, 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 haduh ni le. Tak sdang le pu sdang. Em ha chong trup khana start step tæ. Yoh yoh bot na ki. Ya la nga nai tæ. Mem thaw de ka tæ. Chuan deu ye ka, wei bun ko. Bu tin ra ka khreh. Ish, tang ma khreh ka le em ye ka nai. E mat phone o tu he. Boi ka mi not ha ka khreh kot. Tene chong lang o yoh pan o mynstep jai na. Ye re suba. Wala. Ye to pynwit nga lang bam kot le. Rap ne, rap ne, rap ne. Khra ma. Hello. Hoi ra, kaman ne? Da pynkreh pha mi exam step. Da ye kot mi. Ha? Oh. Ngam ye ka ne bro. Wei em tip sa phi ka le khreh, kam nu jait khreh. Nga thiah sngi ata ne ne, wa ro chi sngi. Nga le ye kot re ne. Bo teng ra yom ni da dem. Ong ka khreh mynstep, mynstep, mynstep na. Mei boi thok mis ne. Re thok me ne re. Re, msni nga. Tæ kaman le mynstep ne. Test tæ ne. Sñiaw tip sap de re am. Re nga tang ka notes le am bung ne biang rot ka nga. Ngan ai tæ kat ya ka notes biang ma ko yom. Bo bo teng hi ka khreh. Tæ me la da tene chan i chong mynstep. Am dam snew e mo. O, re u dam e ne, ma tene chong ram dat e bo nong. To me tæ to. Yoh khreh ka kat barang ye tang ka juk ka jak le nong. To ne me re khreh ka mo. Ta. Phut. E wan man tene chong rang. E yo re ne. Nga kat ni do ya u bam da e rang de phi ma ne. Phut. Nga u bam teng as ne. Mynstep ta ya ye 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 lem e as de. Tæ kat ni u bam ma na de. Paka bai. 80% sanin de. Da yo bai. Ta ra to bai yo re ni me kha re ya. So ni u bam ma tu. Yes. Jan dam he tu ne u chong chi khna u ye thoh mynstep. Na ki pa no. Dam he ka pass dan kat tæ yoh dan. So ni chi sra ada su kjap rot ban. Yoh po 100% ban. Tæ ne yoh so e tæ. Pat de sor ma da. Jan da tam rot ba ki prak ne. Kaman tæ de fear. Phut, jale re ri an ba ya ong ko. Bam kot yoh 80% sanin 100. Kaman ini de fear. Re. Ta yoh chna ka tu ri. Yo, mi tu khana u start tæ di bam kot bit ki sa. Ma dei bam kot kot tæ chawan yoh ko 80% cha jrong mit ne. Nto kam i yoh mi yoh i mo. Tang 40 la mem yoh i nong. Oh, man bam kot tæ yoh 80% chenen. Nga yoh bam kot ste. Tæ ra, kaman result mi? Result mi li, phi chlia ra re phi ne. Ong phi bam kot yoh 80% chenen han pia det. Chram na tang 10% lem yoh. Tæ kam test ne. Ki u bam kot ka test tæ yoh ki. Tip ka ker kat nu yoh ko. 90% ka bam kot ko. Thok ne. Thik nga bam kot ne em yoh. Kaman yoh em nga bam. Me than ong mi em khreh kot mi. Tang ka notes em mi. Tæ wa bam ka snari, tæ lut ko, tæ em yoh notes tæ o. Mut bam hok nga kluk kluk na spok sten tæ ngot churok nga. Kluk kluk na ramo. Sino ong bam tæ kaman the. Kluk kluk ne. Tæ le bet sen sang mi. Im em ong i me u bam dot yoh ngot nga kluk ne am da ka kot hok. I ong i u bam kot ne tæ mut. U mi not de ka bru khreh kot ne, sngi synjaw. Tæ phi ong phi re de career tæ ne, khreh kot sngi synjaw ne. Ong phi kam tæ de bam kot tæ ne re nga tæ bam ka nong. Phi re tæ hat tu wa fair i wan. Itu sngi dat sñiaw ak che ham ong da sñiaw tho ham i hon pia dat. Bam hok nga kaman i dam i fail. Me mut nga kaman u ye um tho. Da bam nga chapoh kpoh. De khreh nong ye. Mut khreh sngi synjaw nong ye kon. Ngat bet sen sang mden ne. Tah, katæ le nga dang bun kam ne ma. Me yong bam kot tæ fail hi tæ dep hi stu. Hoi, yong pass e ri ka dat yow ben me nga u fail. Next year le tang fail pha. Pa juan. Tang chem pass tæ. Ka tut khlieh ai tæ phone ma phone nya ne sngi sngi wei. Manda pass tæ kam ni sa. Chora ba ba. Hai. Pass ya ne. Ri awa krinyu. Ih, man du ka da pass tæ krit wan. Do hai snem tæ ong mi uro itu pass krit mi. Mi tæ nei lo mi. Di hap krit di mi non, jo yo. Ane ta. Hey, Bia! Pass i, oh! Pass i, oh! Pass i, oh! Ye da lai bam doi ba. Ka chok pha chong ngai ni. So kai sang la doi. Chip ma, chip pa ak nget khet la doi. An doi. Nga dang wan di cha doi. Mi wan. Di cha pass ne na yong di lok ah. Gram phone yo lok pek de post doi u le pha. He, de u chai tu. He, me no. Bru kam tæ da le pass ni da. Ka o yo percent, ka o percentage mi. Doi nga 30% doi. Ka ma pa no kam tæ se. Ih, nga les doi. Ih, mut pha ka men na o yo dro tu dong yo 45. 45. Yo second no. Sao ih, e pro a doi. Tang tæ la mek mon ka bei da ong ni nga tæ ka na chat tæ mi doi pass la. Harai ka ben ki doi to, do yo ki nong kom swe. Ong ki mut, ki mut ki chan fail la to doi mut pha tang la sa ka ben ha doi to pass o i dep se la. Manu ka pai na doi. Tæ doi mstep. Hai. Mo. Oh, la mstep ha ki sa i nga doi. Tæ kam lai tho, lai tho. Wut ne dep ne tæ tæ. Dai lum mo. Ye, biang la sdoi. Hei dong ra ka man. Oh, sñiaw ong ki fail sdoi. Ka mo ka nong doi tu por ong i ne bam kot ki kam tu ki khana ustad di bam kot ki ne. Poi yong bam kot tu doi. Ke u sdoi ai. Yo ya doi ne tu kom confuse le doi tu kom kelam. Doi. Katæ le lai treat ame do almuri. Katæ chwa le mstep tæ. No, lai ni chalo. Ta bo chwa du phone mi le. Dai skhiat amut pa. Ka dei tu swe le de ram pa si. Nga kmen na dai. Pai, pai, tu bam kot. Ri, le kam ta yu sñiaw si o de. Di o pi, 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 ri, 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 ri. Oi, bam kot. Khri boi tu, bam kot, bam kot pho le. Kwah thrap ne. Katæ yut ko sara. Waroh, waroh yot pho ya kram pe ni nga. To bam e o to kot le le. Tang bam so. Oh, ka palak.